Amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem benarutsür. Tsüngrem o ka lemsatsü maongka tulu angu nung Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Taonung jembitsü laishiba ka asenok den yamai azünger. Tejen Lai nungi Lipok tapu 6 tukong 3 aser Tasen Lai nungi Yakob tapu 4 tukong 13 nungi 17 tashi asenok den yamai azünger. Lipok 6:3 nung, idangji Kibubai ashi, kü nelai nisung den teti rara malitsü, kechiaser parnok shidang. Yakob kaket tapu 4 tukong 13 nungi 17 tashi yamai azünger. Nenok shiri tanü mesüra asüng onoki iba yimti aotsü, aser küm ka idakji lia shishia ajangzüktsü ta shir, tang ajangjo. Saka asüngji kechi atak adoktsür nenoki memetet. Nenok taküm kechi? Kechiyong kümpi ka angur aser sama aoba tanguaji nenok lir. Iba melen nenoki yang ashitsü tim, Kibubai mulungra onoki taküm lia, mapa ya mesüra aji inyaktsü. Saka tang nenoki nenok mezümeküm nung olur, ibala mezümeküm ajak temenen. Anungji shibai mapa tajung inyaktsü meteter aser meinyaker pa asoshi aji temenen. Yakob tapu 4 tukong 14 maneni, saka asüngji kechi adoktsür nenoki memetet. Nenok taküm kechi? Kechiyong kümpi ka angur aser sama aoba tangu aji nenok lir. Nenok taküm kechi ta asüba nungji amendaker Tsüngrem o ka lemsateptsü. Asen kindang na kechi ta ka shinungbo, ner kinunger kechi, ner kidong kechi, ner yimer kechi, ner kin kechi ta ka asünungbo, iba ojibo ameter mapang talangka atsütepla. Saka Tsüngremi ashir asünung, nenok taküm kechi ta asüba nungji amendaker Tsüngrem o ka lemsateptsü, onük den yariteptsü atema Samaru kenteneri ken ka tentsü asoshi tang mapang agütsür. Linü aka melidaktsür, melinü aka lidaktsür, bendenloktsür mesüra temtoker, Tsüngremi meyipshidaktsür. Nisunger arishi tenüksüng maka, Tsüngremi na koma lidaktsüner. Teti Tsüngrem mulungji takja lidi, iba alijak nung. Linü aka melidaktsür, melinü aka lidaktsür, bendenloktsür mesüra temtoker, Tsüngremi meyipshidaktsür. Sentsü majen anjung tenari nung, tenemsür metsülir anasü, mesüra sozük likinü wanunga, iba alijak nung. Linü aka melidaktsür, melinü aka lidaktsür, bendenloktsür mesüra temtoker, Tsüngremi meyipshidaktsür. Lanua südang, leper ta asüdangji kanga dang tetsübutsü jaka ka, mochinga aliba ta tsübua dang, kangasa tsübua aru. Saka sanüker mapa inyaker bilemdang nung, sanükertemi aiben semdangba tesemji leperji akümer ya. Ano talisa tapa nung tenzüker külen leperji aiben sanükertemi semdanger. Ni bilemteter kena nung funeral sentep asem ta shia agiogo. Anabenjibo aiben agiogo. Taji ajura arogo. Leper nungji kodang reprangdangdir, tasüba yimyaji, jenjang agi ka süta asüba, accident nung asüba, tzü nung arak süta asüba, ajungmelen nung agi asüba, tashidak tapu balala agi asüba, karbo küm talangka shirang asüba, tiatem ajurugo. Kina tanura aser, lanua aser tebenjem mapang, ayar asangur aser, atura mapang nung aser, tantsür tambur küma aser, karbo kanga dang takar, kar kanga dang sensaker, anepalura mali, kar kanga dang tazünger, mazünger, tulur, tilar. Saka leper nungba jak külemi dang akümer. Yamaji lia rema yutsür, tesüngmangtsü temulung shiranga karbo, item yabo rema meyunetsüka. Saka kümtem sia aodang, item ajakji ama aor. Bilemdang nung asenok taküm ya, tang Samaru puri kena temba ama, linaka melidaktsür, melinaka lidaktsür, Tsüngremi petenloktsür, aser yamaji Tsüngremi yamaji temdoktsür ta asüba. Sayutsüngir kaket nung ashiba ama, Sayutsüngir 8, tapu 8 tokong 8 nung, mesüra tasüba anogo madak na ain mali. Meimchir dak tasüba süta yutsü tashi ain mali. Nenok taküm kechi ta asüba nungji ajemdaker, onük pezü ni asenok den lemsatepner aser iba ya asenok Khristan taküm ka nung Tsüngremer sentong kechi, meimchir tebilemba kechi, aser yamaji Tsüngremer sentong nung asenok koda taküm liaotsü iba indang shia angur. Mezüngbuba nung, meimchir taküm, nenok taküm kechi ta asenok, asenok taküm ya kechi ta asenok. Tang asenoki idaki azüngba nungji sama aoba tangu ta tokong 14 nungji shia angur. Sama aoba tangu aji nenok lir. Aser Lipok kaket nungji parnok shidang, sama aoba tangu tangula ka dang. Kodang Laishiba nungji reprangdangdir Yob kaket nung, Yob 8:9 nung, takümji aküm ka ama dang ta shia lir. Tenüngsang Ken nung aiben shia angutsü asenoki, Tenüngsang Ken 39:5 nung, oda alima nung alir meimchir ajak tangula dang, tangula dang, case dang. Ano Tenüngsang Ken nungsa mopung sia aor meyipa maru metem, mopung ama dang case mopung tangu ajakji kasa arur. Ano Tenüngsang Ken nungsa kechiyong ka anogotem, mokuzü ama sama aor case ama dang. Nikong dang aküm ama, nisungji tangula ka dang, pa aküm ka dang, ta yamaji Laishiba nungji, anungji asenok meimchir takümji tangula ka dang ta asübaji shia angur. Kodang asenoki Lipok nung meimchir yanglubaji reprangdangdir, Lipok 2:7 nung, ali ajungli agi Tsüngremi meimchir yanglu. Taküm tangula apoktsü aser nisungji aküm lir ka aküm ta shia lir. Taküm tangula apoktsüba ajanga meimchir taküm. Ajungli agi meimchir yanglu, aser dakji tangula apoktsüba agi meimchir aküma. Anungji Laishiba nung shia aruba ama meimchir takümji tangula ka danga ta asüba. Ano Lipok tapu 11 tokong 7 nung meimchiri pa builder yangludang, Tsüngremi parnok oji benjatsü. Tangula ajanga taküm agütsü, tangula ajanga parnok benjadakja iba sentong dong sama. Tanü asenoki tetsübuba waraba ya, tangula dak sendaka lir, tangula ajanga menateper, tangu sashiba nung timtem agütsür ta asüba asenoki angur. Kodang science temi asenok takümba ya indang ya, parnoki ashiba agi, Ko nungi tenzüker temesüla tashi nung asenok ter tetsü azü ajak ya meyokteper, temeyoktep neter tia agi asenok taküm ya küma lir ta shir. Aser idakji item ter tetsü tezü azü ajak akümba ya noklang ka aser dirty elements tapu balala jagi asenok ya aküma ta asür. Item rongnungjia noklang nung tokur tokubo six essential elements ta ja. Tongtibang shilem trok agi dang asenok meimchir noklang shilem nung tokur tokubo küma lir ta shir. Aser iba dangji CHNOPS ta ja. Carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus, sulfur. Item ajakji tzü mopung ali nung ken na aliba agi asenok meimchir iba jagi aküma ta shir. Asenok taküm nung ya ano scientist tem ya shiba agi hona lir, silver a lir, diamond a lir, iron lir, yongmen lir, na, tesüngmangtsüka. Saka item ajakji keta liaka meimchir taküm kodang südir ali telung nung yura, küm 12 tashi nung ajak ya sama aor ta sü. Hao, mozü nokra ayuba, süngdajung nung ayuba, yuba küm tai liaotsü akok saka meimchir takümji ali telung nung yutsüra, yamaji sama tzü mopung aor. Tsüngremi yamaji asenok tesüngmangtsüka yanglu nung, Tenüngsang Ken 139:14 nung, ni ne nem tenüngsang agütsütsü, kechiyong ni tetsübutsü ka aser tesüngmangtsü ka yanglua lir. Asenok meimchir taküm Tsüngremi yanglubaji tesüngmangtsü ka. Ali ajungli ka agi yanglua tangoda apoloktsü nung, yamaji meimchirtemi shisa atanga meimchir taküm nung alibaji. Saka ano Tenüngsang Ken 103:14 nung, kechiyong asen kechi agi yanglu pai metet, asenok awi dang ta bilemteter. Item Tsüngrem o jagi ashir. Tsüngremi ashir, asenok kechi agi yanglu pai metet, asenok awi dang ta. Anungji asenok mezüngbo nung meimchir asenok taküm ya kechi tangula ka dang sama aor, yamaji hona aliba, silver aliba, sentsü prang oset alibaji teti alitsüla do. Saka item ajakji tzü mopung dang küma aor. Anungji tangula ka danga ta asenoki mezüngbuba nungji angur. Item rongnungji tanabuba nung, süra meimchir iba alima nung alidang tejangrabaji kechi? Na, iba taküm ka jagi asenoki kechi tejangraba agir. Tokong 13 nung, nenoki shiri tanü mesüra asüng onoki iba yimti aotsü, aser küm ka idakji lia shishia ajangzüktsü ta shir, tang ajangjo. Küm ka idak ya alitsü, aotsü, ajangzüktsü. Ajangzüktsü. Pei agitsü temang bilemba, meimchir alishi tejangrabaji tajangzük agütsü, pei ajungtsü atema dang. Kasa tapu nung tokong 2:1 nungi 3 tashi nungji, tongpang rara aser leptepa kong nungi adoker, azü apong nungi, azü apong nungi ta asemben tashi shia angutsü. Iba jagi ashir asenok meimchir, alima meimchir tebilembaji, pei atema rongsen bentettsü ajangzüktsü ta asüba nung, ni ozü kibong, ozü kin, ozü yimer, ozü tsükong, ozü kin, ozü lima ta asüba meimchir tangatetba nung jungnüba pei atemang bilembaji lir. Ibaji ajanga alima nung kin ajak tokteper, aser yamaji tashi bushiteper, tanü alima jenjangji reprangdangra, taka taiba nung alima nung taka tibaji asenok ajaki metet USA. Aser yamaji kara inba, rongsen ketsüng kara inba nungji asenok ajaki metet China lima ama, India lima ama ainer ta asenoki meteta lir. Külen science and technology renlokba ajanga, tanü asenok kü nung, tekü nung amer mobile nung ajak inyakteter, ajak angur. Itai tuteter. America nunger aser Russia nungeribo Mars tashi oa tongtetogo. Alima nung medical science tesüngmangtsür noka aoba asenoki item ajakji tetoktepba pei lima atema. Külen tongpang rara nung amshitsü atemba nüknüji reprangdangra ICBM ta ajar, Intercontinental Ballistic Missile. Country alinük 31 ta shia agi, UN nung country 195 nung 31 agibo iba ama ballistic missile. Intercontinental. Continent ka nungi continent ka nung iba injang kaloktsütsü atema arnema lir ta asenoki itemji angur. Ano item rongnung country punguibo par yanglutepa injang jagi alima tesem ajak nung kaloktsütettsüsa country pezü America, Russia, China, England aser France ka nungbo iba amaji renemteta aliba asenoki angur. Injang bomb renembaji asenoki reprangdangra America nungri 1945 August 6 nung Hiroshima nung Little Boy ta ser atom bomb ka inoktsüba nisung 136,000 ta shia asüba asenoki meteta lir. Iba dang nung jagi 3,000 agi tesashiba America nunger nem ayua lir. Ano iba dang nungi tesashiba Russia nungri Tsar Bomba ta ser Hiroshima nung inoktsüba bomb dang nungi 1,800,000 agi tesashiba ibaji renema yua lir. Aser iba bomb ji apok nung Mount Everest dang nungi tuluba tashiba toa atutsü. Iba ama injang bomb aser külen sepaitemji reprangra, military sepaitemji aika lir. Alima nung raraba nüknü sepai rongnung tasa shitibaji America nunger aser Russia, China ta asenoki meteta lir. Item ajak jagi tanü asena liba lima ya kanga dang lendongpang ka nung tetsübutsü lima ka renemteta yua lir. Saka külen item ajak nüknü renemtetbaji coronavirus atema kechi. Item ama renembaji kechi. Tanü America lima tashi tulutiba lakh ka nungi dang nungi tema asüba asenoki angur. Luk tapu 12 tukong 19-20 nung, tanela aluyimer takar kati ashi, küm aika asoshi na rongsen rizünga lir. Gaza liang, chiang, jemang, aser pelang. Saka Tsüngremi tao nungsa ne taküm ne dak nungi akangtsü, aser kechi rongsen nai rizünga aka, itemji shiremeyong asütsü. Pei akaba nung, pei metetba nung, pei jenjang nung aiben asenoki temulung alemer. Aser iba o ya meimchir ta akaba. Saka Yakob tapu 4 tukong 6 nungji Tsüngremi asükümer nokdanger. Anungji meimchir tashi temetet, meimchir yanglutetba, meimchir akaba ajakji tangula nung, tashidak kanga yok nung, ibaji nokdangtsü tashi melika ta asenoki angur. Tasembuba nung, Tsüngremer takineba ka lir meimchir nungi. Aser ibaji tukong 15. Iba ya jangzüktsü, iba ya jangzüktsü dang nungibo Tsüngremi asenok dang akinebaji tukong 15 nung, iba melen nenoki yangashitsü tim, Kibubai mulungra onoki taküm lia, mapa ya mesüra aji inyaktsü. Kibubai mulungra, asenok meimchir tsürabur, ojai mulungra, obai mulungra ta asüdang oja oba pela toker. Tsüngremi mulungba, aser Tsüngremi asenok dang akangbaji, akinebaji, tiyanglur ka lir ta metetdaktsüner. Mosa ozüng 10 nung mezüngbuba nung, Anitet tapu 20 tukong 3 nung, nai kü madang tangar tsüngremtem kecha telidaktsü. Tsüngrem ka danga tabaji metetdaktsür. Obadia 1:4 nung, nai mongzü ama talangi tuaka, aser na tesep petinu rongnung yangluaka, ni yang nung jagi na anir alutsü ta Kibubai ashi. Daniel tapu 2 tukong 21 nung, pai mapang aser tsüngküm lemsatsür, pai chubatem akiner aser chubatem mendaktsür. Kibuba ka nung lir. Takok nguner, tajung süner, Kibuba ka nung lir. Kibubai mulungra ta süra pai agütsütsü, pai moatsütsü. Yob tapu 5 tukong 18 nung, kechiaser pai ayako tendaktsür, aser pai sa aneptsür. Pai irutsür, aser pa teka agisa aneptsür. Taküm aliba, irutsür, aneptsür. Idaki asenoki Yakob tapu 4 tukong 6 nung, saka ajemalur nem taochi agütsür. Kibubai mulungra ta asübaji pei sasa ajemaluba, ai, Tsüngremi mulungba süra ta inyakbaji Tsüngremi akiner. Kibuba madang nenok sasa ajemalua kümang aser pai nenok oludaktsütsü ta Kasa tapu nung tukong 10 nungji asenok shiangu. Yisu Khrista ya tenem nung sayutsü ngidang Mati tapu 5:5 nung ajemalurtem temoatsüba kechiaser parnoki alima semang amtsü. Kibubai mulungra, Kibuba mulungba nung aliba taküm atema item temoatsütem Tsüngremi renema yua lir. Pezübuba nung, meimchiri temenen tongtibang ana menaba idaki shiangutsü. Tukong 16 aser 17 nung, asüküm, asükümba, aser tajung inyaktsü meteter meinyakba, anungji ibaji tashi mangaba, asüküm aser tashi mangaba, aser iba ani yabo Tsüngrem den toktepba den kasa, Tsüngrem mezüngokba den kasa. Asükümba jagi, mezü mekümba jagi, pei tashi maiji nembangtsü meranger. Aser asükümba aser tashi mangaba jagi ni kibura kü sasa litetra ta asenok memeteti Tsüngrem tsüngdang. Anungji Tsüngremer tatemba Tsüngrem taochi memetetbaji temenen ta asenoki angur. Abijemtsüsen 16:33 nung, tiaji tepi ma nung yutsür saka iba lemtettsübaji Kibuba nungi. Rom tapu 2 tukong 12 nunga, aser koi kati ozüng kübok temenen menako parnok ozüng agi o bendangtsü. Kechiyong temenen taji tasüba ta Rom tapu 6 tukong 13 nung shia lir. Anungji tasüba, temenen taji tasüba. Anungji asükümba aser tashi mangabaji temenen aser iba temenen tajibo tasüba ta asenoki idaki angur. Temeim adianutem, asenok taküm ya kechi? Tsüngremi ashir nüdok. Tangula ka danga sama otsüba ka. Aser meimchir takineba pei sasa jangzüktsü merangba toktepbaji kanga dang atsüra mapangji. Anungji iba melanaji asenoki Kibubai mulungra ta asen taküm kibong liba liruba loktiji lira Tsüngremer temoatsü. Aser Tsüngremi ajemaluba aser tashiangaba kiner. Temeim adianutem, asenok ya tashi Tsüngremi aniaruba asoshi Tsüngrem tenüngsangdi. Tsüngrem ya asenok ya iben Tsüngremji tashidak ka anepnüba kidang, chirnur tajung kümdaktsünüba kidang, aser yamaji tajung kümnüba kidang Tsüngrem bushir. Saka asenoki amanger küla asen tamang jenjanger nem shia tajungtiba nung Tsüngremi mulungba süra, Tsüngrem nai mulungba süra asen taküm liba lira, aja nung Tsüngremi mulungba sü masü ta süngdangba aliba taküm kaka, akang akang aliba taküm kaka südi ta yongzüker. Maneni iba onükdak yaritepa samarobori ken ka tentsü, ibaji kü o tatem asütsü. Tsüngremi moajang. Küm noklang tema amanger Khrista, tang aseni amangba yagi. Yisu sentsüwang shimetong tetra, asen amajok tenzükta, mechioki tatem toma, amangli amanger küla. Khrista maru tashi amangli, alima tensa majungba mechi, nungdang Tsüngrem ya mebushili. Chirnur tajung ken dangtsü ne mechi, nungdang Tsüngrem ya mebushili. Junga ametang züpzüpta, mechioki tatem toma, amangli amanger küla. Khrista maru tashi amangli, junga ametang züpzüpta, mechioki tatem toma, amangli amanger küla. Khrista